Rhys Hughes dros y gygrydd i'r pencampwyr. Heibio'r postyn. Aaron Davies yn gwylio honna yn heibio yn ddiolchgar. Cyfle cynnar i'r Seintiau Newydd. Cyffyrddiad da gan Sam Jones. Thomas English. Wedi mynd rownd Danny Redmond. Y croesiad at y canol, a Jasper Payne oedd yno. Mae'r Seintiau'n clirio yn y pen draw. Payne di cael dechrau gwych i'r tymor. 4 gol yn barod. English yn gwneud yn wych, a Payne methu cweit cael y cyffyrddiad. Jeffries. Lock. Cyffyrddiad hyfryd gan Lock i gadw gafel arni. Redmond a Lock yn cyfnewid y bêl yn ymwyd y Cwt Cosby. Y cyffyrddiad at y postyn pella, mae Danny Davies yn rhoi'r bêl yng nghefn y rhwyd, ond mae'r lliman di chodi. Oedd yn edrych fel tasa fe'n cam sefyll, cyffyrddiad oddi ar Ben Wilson, a llinell y cwrt bach yn helpu. Jeffries. Cael ail gyfle. O'r ffigiad. Gwneud ffwdd ar amddiffynwr. Jeffries yn ergydio, mae'n taro'r postyn. Jeffries, cynasgallwr Caerdydd, yn gwneud i farc. Yr amddiffynwyr yn methu a delio ar triciau. Williams allan i Danny Davies. 3 crys gwyn a gwyrdd yn y canol. Oedd angen y cyffyrddiad dros y trawst gan y golwr Davies. Bod ei wedi mynd mewn, dwi'n meddwl, oedd angen y cyffyrddiad. Gornel i'r ymwelwyr at y postyn pella, a bod yn ymyno. Mae'r bêl yn rhydd yn y cwrt. Danny Davies! Wel, mae wedi mynd allan. Oedd hi'n fler yn y cwrt. A nawr te, mae'r dyfarnwr, Mark James, wedi mynd draw at y sgrin. Mae wedi newid i benderfyniad ar gais Bryn Markham Jones, y dyfarnwr VAR. Nawr te, mae wedi tynnu'r cerdyn coch o'i boced. Wel, be mae'r dyfarnwr fideo di weld yma'n hyn. Cerdyn coch i James Clark. Mae'n mynd i fod yn gic o'r smotyn hefyd. Dwi ddim yn siŵr be nath James Clark o'i le, mae rai fi fod yn onest, ond mae wedi gweld y cerdyn coch a mae'n gic o'r smotyn y Seintiau. Ben Wilson yn erbyn Aaron Davies. Wilson yn rhwydo, wel fe fethodd e'r smotyn yn Ewrop yn erbyn Flora Tallinn, ond mae wedi rhwydo yn y gêm gyngrar yma reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. O, nath Met yn ardderchog i gadw'r sgôr yn gyfartal reit tan ddiwedd yr hanner. Allen nhw daro nôl ar ddechrau'r ail hanner. Payne drwodd! Shepherd yn arbed. Os yna gol yn mynd i ddod i'r Met, chi'n teimlo mae Jasper Payne sy'n mynd i'w chreu hi. Wandwe. Blair. O, ffast dda. Gan bod yn ym Wilson. Wilson, cymryd sawl cyffyrddiad ar y bêl. Hughes. O, perl o gol gan Rhys Hughes. I ail gol mewn tair gêm ar gol orau hyd yma'r Seintiau. Llathen mae ei angen ar y cynnig cyntaf i'r gornel. Jeffries. Jeffries ar sgiliau yn troi English un ffordd, yn troi y ffordd arall. Jeffries i mewn i'r cwrt. Mae honna'n gic o'r smotyn. Wel, sdim angen VAR y tro yma. Mae honna'n gic o'r smotyn a dim amheuaeth amdani. Jeffries wedi bod yn ddreinen yn ystlys Met drwy'r hanner cyntaf, ac a ddechrau'r ail hanner, mae wedi ennill cic o'r smotyn i'w dîm, a chyfle'r pencampwyr fynd dair ar y blaen. Wilson eto yn herio Davies. Cymryd i amser, mae'n anadlu. Wilson yn rhwydo lawr y canol. Davies yn gadw y goes yna bron ei hatal i. Mae'n dair i'r Seintiau, a mae'n ffordd hir iawn yn ôl i Met Caerdydd nawr. Wel, gan Met record ardderchog yn erbyn y Seintiau Newydd yn ddiweddar, a maen nhw'n cael gwers ar gampws Gincoed heno. Simu! Simu! O! Bobl bach golor er gêm. Y bedwaredd i'r Seintiau. Oedd y golwr fel delw. Simu yn syth i'r gornel uchau. Gol gynta i'r Seintiau. Bodenham, sylwch pa mor uchel. Mae amddiffynwyr canol y Seintiau wedi gwthio i fyny. Pawb yn hanner y myfyrwyr. Brobl. Brobl am yr gydio. Wel, mae e am gol o bellter hefyd. Mae Hughes a Simu wedi cael un, felly pam lai.
Ond Davies yn arbed y tro hwn. Mae Met di chwarae'r ail hanner, mae'n gyda 10-1. Maen nhw di erlyd y bel yn ddewr. Ond mae yna goesau blynedig allan erbyn hyn wrth i Cones fi mewn i'r cwrt. Cones! Mae'n ergyd yn cael ei harbed. Y Seintiau'n algylchu'n hyfryd. Bodden ym Smith. Danny Davies nawr at y canol! O, mae yna gyfle ar ôl cyfle'r Seintiau. A fyddech chi ddim yn synnu os byddwn nhw'n sgorio rhwng nawr a'r chwiban ola. Cones, Brobl, rhwng y gornel i Redmond, y capten. Maen nhw'n ddi-gyfaddawd, maen nhw'n ddi-baid. Brobl, chydig yn ffodus, Brobl yn dal i fynd! Mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Jack Hooper yr eilydd. Mae'r Seintiau mwynhau hunain yn yr ail hanner yma, yn erbyn y 10-1. Cones sydd wedi bod yn ddylanwadol yng nghael Cai at Leo Smith. Smith yr eilydd yn ôl i Cones. Y croesiad at ôl i Holden! O'r cyffyrddiad lleia oddi ar ei dalcen. Ac fel mae'r cloc yn taro 90 munud, mae'n 5 i'r pencampwyr. Gôl gyntaf Rory Holden y tymor hwn. Y cyffyrddiad mor ddeheuig. Croesiad at y postyn pella. Simu ar peniad. Danny Davies, mae oddi ar y llinell. Ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu. Met Drian oedd bron a chyrraedd yr hanner yn ddi-sgôr. 5 ar ei holi a mae'r Seintiau'n dal i ddod. Brobl, y croesiad at y canol, y cyffyrddiad heibio'r postyn. Wel, maen nhw wedi profi pam i bod yn bencampwyr heno. Y Seintiau ar ei gorau.